ВИЧ-ке тест экспедиция чӧрім Россияда ӱзінҷі хатап иртірілче. Хакасия ағаа пастағызына хозылды. Мының алнында сыныхтар иртірҷең ӧнетін поезд чӧрген, че республиказар ол кірбеен, чолы тастығ чирлерҷе салыл парыбысхан. Экспедиция араласчылары Хакас чиріндер пӱӱл машиналығ читтілер. Чӧрімні Россияның хазых министерствозы Горькийдегі автомобиль заводынаң хада хазнаның 30 регионында иртірче. Пу тоғыс июнь айда пасталған, кӱске тоозылғанҷа парар. Чарым чыл аразына Камчаткадаң Калининградха читіре прай 120 городта пол парыбызарға кирек. Хакасиядағы тӧрт городта ВИЧ-ке тест ӱс кӱн, 29, 31 июльда иртірілген. Кізілерге посты аданмин тикке сыныхтаныбызар оңдай пирілген. Республикадағы чон пу улуғ киректе пасха регионнар хыринда уғаа ӧткін араласты. Ӧнетін кӧрілген орыннарзар постың хазиин піліп аларға 1876 кізі кил парған. Ол тоғыстың салтары республикадағы имнег туразында иділген. Уғаа чахсы тоғыс иділген пістің республикада. Анда имҷілер нимес, прай министерстволар тоғынғаннар. Кізілер пілгеннер, мында июльда андағ акция полар, тест ВИЧ экспедиция адалча. Ӱс кӱн тӧрт город тоғыс апарар. Полысханнар кӧп, халых пірігістер, олар чиит кізілер. ВИЧ-ке тест экспедицияның чорығы амды Кемерово облазынзар салылча. Хакасия чаламына 11-ҷі регионға пирібісті. Республикада тізең хорғыстығ чуғынҷахты тохтадар тоғыс анаң андар апарылар. Аны хаптырып алған наа кізілер хозылып ла одырчалар. Пӱӱн Хакасияда ВИЧ чуғынҷахтығ 1600 азыра кізі чуртапча.